ma delalî, nîyadoxê ma herindekî, roza sima ewrên onca sima rê ve xêr kerîme. Ma ewro bername xo kot ra keme ra, ma ewro suka Şanlıurfa derîme. Nîyadere, hêgayê pemî derîme. Nawa ke destê mi der a, na kî pemî ya, hona ya nêqilaşîya Soner. Ya. Ve nîya raqilaşnîme, ala werte ra çi vejîno. Nîyadere. Peme vejîno. Vînenê ya, peme vejîno. Hona no nêbîyo, peme hona werte ra nêvejîyo. Ya, ez sima rê weşên wazen, ewro suka Şanlıurfa derîme. Nîyadoxê ma yê delal, Çîdeme vake ma ewro suka Şanlıurfa derîme. Şima kî vînenê, tîjîya Homay ma ser o tan dana, îta zaf zaf germ o. Hama na binê na tîjî de, binê na germ de xebatkar estê, xebatkarê çinay, xebatkarê pemê. Pemê. Ma wazenîme ewro îna de tayê qesî bikerîme, mîyonê dîna de, qomê dîna de bicerîme seba şima rê. Seva xo û seva zonê xo. Heya. Haydi şêrîme. Şêrîme. Yew rojî de heysê kîlo, tonê, qeçekî, qeçekî jî werdîyê nînê, ma roj 2 tonî jî arê danê. Qeçî zewejîyê ya kî azevê estê? Didi zewejîyayê. Didi zewejîyê? Çehar, panc tene. O zewj zî mi xo rê kerd nîşanî, ona ma nêzewjna. Çi ti va, çi, mi nêheşna, li reyna vaj. Ali Baba'nın. Ha, ay vajim ya. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Onca minete kerd, nîya tîj de kî nîyadîne, tîja Heqî, tîja homete do ve rîyê ma ra. Minete her keş qewul vo, yê mi kî mi rê qewul vo. Hên vajî, Allah razî vo sima ra. Îsot sima xo vîra kerd. Yanî îsot, pol bîberê Urfa, bîbercîyê. Ya ma şêrme ya, zaf germ o, bawo, bawo. Ya. Îta rayîk şina ma derbaz bîme. Ma vesnayme ewro. Heya, bê, bê, bê. Ez ga ginen waro. Bê, waya delal, waya ezîz, bê. Ben barê vilê sima. Ez xo rê ano het ser şorî. Tîk no het ser şo. Tîk na het ser şo. Haydi to rê qewete bo, ordim bike ha, çê vesa. Çima ser. Heya ya, çima ser. Heya ya, tîk to rê kî qewete bo. Ma bi xêr dî. Qewete bo. Merhaba. Merhaba, qewete bo. Se kenê, rind ê? Allah razî. Ti se kenê, rahat ê? Weş ê, Heq razî bo, Allah şima ra razî bo. Durum îdare keme, xo rê gerê min ya. Wertê şarê xo de, qomê xo de. Namê to bi xêr, ma to nas bikerîme. Seydî yo. Seydî. Seydî, şima se kenî îta, ma rê tayê qesî bikela. Ma tîya peme arê kenê, ma jî yardim kenê. Peme arê kenê. Şima îta xebetkar ê yoxsa wayirê nê pemeyî? Wayirê pemeyî. Wayirê pemeyî. Ma rê tayê, nîyadoxanê ma rê tayê qesey bike. Şima îta çi çax nê peme remenê, çi çax danê arê? Ma wesar arê kenê, ramenê, karenê û payîzî arê kenê. Payîzî arê kenê. Çand dolimê, yanî çand rey şima remenê? 200 donim. Nê, nê, donim nê. Yanî di rey, hîrê rey, çar, hîrê rey şima remenê. Didinê? Didinê 50 na rojî. 50 rojî tepîya. Hîrênê? Fina 15 rojî arê la ma. Fina 15 rojî. Çima ser. Çimê to weş. Keko, navê to bi xêr? Namê mi Sever o bira. Şodir hatan şand çand saet şima xebetînî ta, tîya de? Heya. Hetanî rojawanî, heta saet 6, 7, 8 ma, hetanî. Hatan şand yanî, çax ki tîjî şoro şima xebetînî. Hetanî îmkanê ma bo xebetînî. Hetanî qaranlix nêbo. Şima xebetkar ê ez vajî herhalde. Ha, ma şima şinê ma. Yewmîye şima çiqa wa? Yewmîye ma 25, 30 seno, roja se 40 seno, belli yanî karşı xo de. Bağlîyê tonajî yo. Çima ser. Peki besî kenê şima? Yanî çiçî, ma vaj heywan. Yanî perî ra, nê, nê, perî ra şima besî kenê yanî, îdare kenê? Şima rê bes o yanî? Doğru, zor o. 20 milyon, 30 milyon rojî de. Zor o, zor o, mecbur o, karê çi ma mecbur kenî. Çima ser. Peki rojî de çand kîlo şima dana arê? Roj esto 800 kîlo, roj esto tonê. Tonê, 800 tonê. Ha, hanî ma vaj bağlî da emin yo, erdî yo. Ma Allah şima ra razî bo. Şima haw hewlê yanî, yew rojî de 800 kîlo, tonê, dana arê. Qeçek jî werdîyê nînê, ma roj 2 tonî jî arê danê. Heq şima ra razî bo. Vatena şima peyne esta, ma rê, nîyadoxanê ma rê, cîranan rê selam vanî? Ha, o biraz sêrek roşena, nasarê selamî kena. Nasa eşîret ra o. Nasa eşîret ra. Ha, kerwayan de xo rê wayîr de pemîrî silamî kena. Vana kam ke ma rê nîyadano, nîya seyr keno, dîna rê hemû dîna rê selamê xo esto. Kerwa Ramazan rê silamî kenê. Çimanê ma ser. Bira, selamê tu kî esto? Selamê mi. Ti kî vajê selamê xo. Dezanê min o Almanya de, Ramazan. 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 Bira Ramazan. Ez ê rê bol selamî kena. Heya, çima ser. Ma bêrîya ci kerda finê bîyame, ma bîya weş be. Eyvallah, çima ser. Dewa ma Qeyserî de, zan de selamî kena. Nîyadoxanê ma rê vatena to esta? Allah ca razî bo, çimanê ma ser ame, ma bol memnun bî. Allah şima rê razî bo. Şima rê qewete bo. Çima ser. Ma derbaz bînme. Hadi qewete bo. Oxirê xeyrî bo. Eyvallah. Ez to rê na zerrîya ho ya kerî. To rê zerrîya ho ya kerî. Ya nêzana vajî. To rê se vajî? Ke ti çi zana ey vaj. Ez çi ke zonen ey vajî. He. Qefelîme, qefelîme. Nîyadoxê ma delalî ya nîyaderê sima vînenê halê na miletî, halê cênû, halê camêrdû, halê domanû, sima eve çimunê xo vînenê. Ma çêwunê xo de nîseme ro, sima çêwunê xo de nîsenê ro. Nîyaderê emekçî yê, îşçî yê, karkerdoxî yê, hên vajîme, a rastî ya. Nîyaderê halê nîne de, sodirane wurzenê ra, sate 5ine de, 6ine de yenê tîya, hata sew lete, hata ke roz virîyo şîyo, hata o waxt nî gureyêne. Nika yîne de tenê qesey bikerîme, ala çi hal der ê, ma rê çi qesey kenê. Qewete vo sima rê. Xeyr amê, silamet. Silametîye vide ve sima kî, wes û war ve wakila mi. Namê to xêr çik a? Mirwet a. Mirwet a. Sare û çimina mi ser, Mirwet. Sate çandîne de yenê tîya sima? Ma saet 5, 5:30 de yenê tîya. Hata çi waxt girweyenê? Heta roj bera ma yenê, heta dinya roj ma girweyenê. Hata ke roj şêro, roj ravêro şêro, sima tîya girweyenê. Hata ke qewetê sima hurên de vî, gureyêne ho rê. Ya. E, ma ta girweyenê. Ya. Qeçî yê tu yê? E, nê qeçê min ê. Panc tene yenê, hîrê tene îta, werdîyê mi jî uca estê. Werdîyê to kî a het der ê. Allah to rê verdo. Allah ci rê sitar vo. Hên vajîme. Rozê de çand kîlo kenê top sima? Ma rojê de ma heta şan ancax 500 kîlo top girê, ma nêşenê top girê. 500 kîlo. Qeçî werdî yê, nêşenê top girê. Ya, sima pîl, sima girdî kenê top, qeçkî lê sima de ho rê sima rê ordim kenê ya. E, e, henî kenê. Nika wakile, qeçî nêsonê mektev? Qeçî şinê mekteve. Ma ci ra vetê. Çi îşê ci esto tîya? Eka ma nêşenê, mesela eminê ma çin o. Gelirê ma çin o, ma qarşılamış kirê, ma mecbur yenê. Ma nêrê, nê pemî nêkirê, top nêkirê, ma nêşenê xo bivejê. Mesela dersxane, pere dersxane lazim o, çî lazim o. Ya. Ma nêşenê yanî îşê xo tamam bikirê. Ya. Coka ra sima qeçûnê xo kî tey anê. E, nika oqil nayo abîyo, qeçê ma tê erda ser o, ma nêşenê yanî nika ra birşê. Nika se kenê, halê nîne se beno? Nika mesela ma vajê ma nêrê nê pemî top nêkirê, ka ma se kirê? Hata ke peme sima top nêkerdo, qeç nêsonê mekteb ya? Nê, ê de nî tîya ma het bê. Nîyaderê sima kî eve çimunê xo vînenê, eve gosunê ho esnenê. Hata ke, hata ke karê ho nêqedêno, karê ho bas nêkerdo, peme nêqedîyo, qeç nêsonê mektevî. Na, ez ney qewul nêken. Gune keş ney qewul nêkero, keş ney qewul nêkero. Se vajîme? Allah sima de vo, Allah sima rê sitar vo, hên vajî. Wa mina jüyê ke ha uca ra, tenê kî şêrî uca. Keça delal zonê ma zonena? E, zana, zana ama nê. Namê xo vaze mi rê. Fatîme. Nîya vinde, nîya vinde, nîya de, waxtê tabîyê to ma bivêno. Çik a namê to? Fatîme. Fatîma wa. Sare û çimunê mi ser. Ti nêsona mektevî ya? Ha? Ez şina. Şina. Ma nika na game de nêsona? Hona kar esto ya? E. Rozê de çand saet gureyena ti Fatîma? Şewre ra hetanî şan. Ma ti bese kena? Ha? Ti bese kena? Bese nêkena. Destê to qiskekî yê, nîyade. Nîyade rê. Eve na destunê xo gune, gune destê na Fatîma de qeleme bivîyêne. He. Qeleme bivîyêne ke Fatma ho rê bişîyêne mektev, nîyadêre, domanê ke ma de nîyadane, pîlê ke ma de nîyadane, zonaxê ke ma de nîyadane, ho rê êndî qerar, êndî qerar yê sima wa, sima rê hên vajîne, çîyê kî nêvan, çike zerrê mi bî pir. Wa mina delale. To rê kî qewete vo. To rê jî qewete, ti jî xeyr ama. Wertê xeyr de ve, sima xeyr bivêne, se kena, wes a, rind a? Weş be, Allah razî bo. Ti se kena? Mevaze, mevaze Çiğdem, ez se bikerî, halê ma o ti vînena. Ma jî caran Mi ra çi pers kena? Ma jî caran nîyamê, ma emser amê hene. Ya, ya, ya. Sima kotî nîsenê ro? Ma dew de roşen. Dew de roşenê sima. Dewda Sivereke de nîsenê ro. Kamcî dew de? Vera Erxenî nezdî ya. Vera Erxenî nezdî ya. Oo, xeylê dûr o. Xeylê dûr. Tîya kot manenê sima? Çadire de manenê ya kî? Çadir de ma manenê. Çadir sima nê ro. Çadire de qeçê to? Qeçê mi panc, şeş tene yê. Şeş, Allah to rê verdo, Allah sitar vo ci rê. Allah to rê razî bo. Ti kî namê xo mi rê vaze wakile. Yaşar. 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 Namê kameramanê ma kî Yaşar o, nîyade. Yê ke gojlik serê çim de estê. Ya namê dey kî Yaşar o. A nîya vinderîne, ho rê dîlegê ho pê bijêrîne. Onca minete kerd, nîya tîj de kî nîyadîne, tîja Heqî, tîja homete do ve rîyê ma ra. Minete her kes qewul vo, yê mi kî mi rê qewul vo. Hên vajî, Allah razî vo sima ra. Yaşarê ma zonê ma nêzoneno, siro ke ma, çitur ke ma reportaj qedêna, ci rê qesîye ken, mi se kerde ya. Qeçê to kî nêsonê mektev? Şinê mektev, ma hana emser ma yenê peme. Esmer yenê peme sima. Zovî çi kar kenê sima? Zovî kar nêkenê, yanî şofêr o. Şofêr o axayê to. O kî şima de nêgirweyeno? Ê ma nêgirwe, qeç pêro werdî. Allah razî vo sima ra. Sima rê kî qewete vo. Keçêne, delalêne, hên vajî. Qewete vo sima rê. Ez sima ra endî pede pede xatirê xo wazen. Ez son. Ez son, sima ta manenê, zerrê mi kî, zerrê mi kî zon dano. Nêwazen ke sima ta nîya tîj vero vinderê ama se bikerîme, karê ma kî no o, qusurê ma de nîya mederê, sima rê qewete vo. Nîyadêre, Çiğdeme kî hondaye kerde tope, na kî bara min a, heqa min a. Xatir ve sima. Hadi, bimanê weşîye de. Ma bi xêr. Qewete bo. Eyvallah. Ma bi xêr. Ser çaxa. Se kenê, rind ê? Allah razî bo. Ti se rahat ê? Allah şima ra razî bo. Ma kî rind ê, rehet me. Namê to bi xêr? Namê mi Aydin. Aydin abi. Namê to bi xêr? Faîk abi. Faîk abi. Şima rê qewete bo, şima se kenî tîya de? Ma pemî top kenî. Pemî kemî top. Şima hona şenik kerdo top ez vajî, he? Ben duana tam nê. Şima rind nêxebetîn ez vajî. He? Germ o? Ewil bol germ. Zaf germ o. Wele. Ma se kenî nê binê germî de? Ama se ke mecbur. Îta sîyek, sîyek çin a? Nê, îta sîyek çin a. Bereket bo, yanî no ewk, şima rê vazîyetê şima, durumê şima, şima memnun ê? Nê, wele ma memnun nîyê. Memnun nîyê? Nê, wele. Çira memnun nîyê? Kîlo tede çin o. Kîlo tede çin o. Ha, wele. Uca yew xanime esta, Çiğdem xanime. Ez xatir şima wazeno, şima rê qewete bo. Ma hala nîyadîme Çiğdem xanime se kena tîya de. Çiğdem xanim! To rê qewete bo. Allah razî bo. Ti se kenî? Çîyê nêken, gurên. Pemî dena arê. Jê to qesey nêken, tîya gurên. Heya, ez îk bêrî to de ardim kerî. Nê, nê, mi nê, nê. Îhtîyacê Mêrî. E peki, ez na şon xo rê. Ha, şima rê qewete bo. Wê, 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 sima. Ha? Ez saete o amû sima, şodra 5:30 de ame tîya. Allah sima de vo, Allah ordimcîyê sima vo. Amîn. Se vajî, se vajî. Ma jî wazenê, mesela, nê qeçê ma werdî yê, ma jî îşê ma dest bîya. Ya. Nê qeçê ma mekteb oqilê xo biqedê. Tabî, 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 rastî ya. Rastî ya, ya. Nê, nê, nêmaneno, meterse bira. Weş temîz keme, meterse. Mezirçe. Meqarîye qida. Meqarîye qida. Gulam çand rojo şîya zerre ra, şîya kowa de bîya meymanîya. Gulam çand rojo şîya zerre ra, şîya kowa de bîya meymanîya. Hîn qaytê cayê to kena, zerrê mi helênena. ra. Ax gulê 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 gulê, gula û canê mi. Hîn qaytê cayê to kena, zerrê mi helênena. Ax gulê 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 gulê, gula û canê mi. Hîn qaytê cayê to kena. Ma bi xêr dî. Xêr bîyan dî. Oxir bo. Eyvallah. Ti kata şona nîya? He? Kata şona nîya? Ez şina. Yolculuğun kotî? Xerdino, Xerdino. Tirkî namê xo çik o? Tirkî Ergenköy. Ergenköy. He. Ergenköy, şima şonê, se kenê? Dewa ma uca de. Dewa şima uca de. Ez raya ferîbotî şofêrey kena, tampêr ser o ya. Raya ferîbotî de. He. Tampera to esta? He. Qewete bo to rê. Ergenköy jî dewa ma ya. Dewa şima. Nezdî yo ma ra. Dewa şima. He. Ya. Namê to bi xêr? Namê mi Mustafa. Mustafa. He. Xalo Mustafa. Evet. Çi esto, çi çin o, weşî ya? La wele weşî ya to. Durum senîn o? Çok şükür, teşekkür ederim. Se derbaz beno heyat? Rind o. Vazîyet senîn o? Rind o, rind o, bo rind. Hal keyfê şima rind o? He, rind o, Allah razı. Vatena to ma rê çik a? Wele vatena mi teşekkür kena, Kanal Şeşî rê ez tim seyr kena. Allah razı bo. Keyfê mi yeno. Allah razı bo. Kanala ma ya îşte ma. Çima ser, çima ser, sare ser. Û zewbî se vaja. Ma dew de malcilixey kenê, mal jî para nêkeno. Ez jî şofêrey kena, bo nê, bo yaşlîya jî fina de aslana girêne. Heq weşî bidiro to, emro derg bidiro to. Doman estê, gedên estê? Çand tenê? Hewt tenê. Hewt tenê. Maşallah. Heq kederim nêdo. Sağ ol, teşekkür ederim. Heq emro derg bido to, Heq to rê verdo gedenê to. Ma wext xo kerd tamam, nîya raya ra ma şome. Kam ke duştê ma ame, dostê ma ame, ma xo rê wazenê de qesey bikerê. Namê to xeyr? Namê mi Soner. Soner, ti kotî ra yê? Ez jî Mûş ra û, sûka Mûş ra û, Varto ra û. Sar çimê to weş bê. Selamê to cîrananê ma rê. Aleyküm selam. Hemin ra selam kena, teşekkür kena. Selamê to çimanê ma ser. Allah işê şima raşt biyaro. Allah razı bo. Buyurun şima yenê meymanê ma bê, ma jî. Înşallah, înşallah, înşallah. Ma do zimistan balix îşî jî bikerê. Înşallah. Înşallah ma onca ma reyna, ma reyna yeme. Ya, ma nika wexto xo kerd tamam, xatirê to wazeme. Sar çimê to weş bê, biman weşîye de, oxir bo. Sağ ol, teşekkür. Qaytê cayê to kena, zerrê mi helênena. Ax gulê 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 gulê, gula canê mi. Hîn qaytê cayê to kena, zerrê mi helê. Nêdoxê ma delalî, ma hona meymanîye derîme, sima ke zonenê, karî îsê ma ho rê meymanîya fetelîme, ca ve ca, suk ve suk fetelîme, ewro suka Şanlıurfa derîme ma, ameyme hetê Siverek ser, dewunê Siverek derîme, kamcî dewe derîme nika? Nika dewunê Bucaq derîme, Feqî derîme, birayê ma leyê ma derê, ya, yîne de tenê qesey bikerîme, ala ma rê çi qesey kenê. Roza sima xêr bo birayê mi. Çiman ser ame, sağ ol. Şima rehat ê? Allah razî bo, ma rind îme, silametîye derîme. Şima kotî ra amey, kamcî dew ra amey tîya? Estemol ra ameyme, Tuncelî ra ameyme, her uca ra ameyme ho rê. Şima dimlîyê ma yê. Allah razî bo. To ra jî. Ser serê mi serê. Serê to weş bo, sağ ol, sağ ol. Allah to ra kî razî bo. Namê xo vaze mi rê? Fikrî ya. Fikrî. Sare û çima ser. Ya, birayê ma bi xêr, to rê kî? Namê mi Bilal o. Bilal. Sare û çima ser, bira Bilal. Ti wes a, se kena? Durumê to, halê to? Ganê to weş bo, sağ ol, teşekkür kena. Şima jî xeyr amê. Allah razî bo. Şima rehat ê? Rehatî be. Ganê sima kî wes bo. Dewa ma asena îşte, awa ma çin ya. Ra doğru ya, ceyranê ma doğru dürüst çin yo. Goj mi dest de mende. Ma vajî heywanê ma veyşan o. Çere çin yo, simer va. Çere çin o, simer çin o. Cew va. Êm va, yanî mal para nêkeno. Paxlî yo ya. Ma rezîlî alemî bî yanî. Dewij raşt kî tengasîye der ê, perîşanîye. Ma tim a tim vame. Ma tim a tim vame. Her guca de ma qesey keme. Vame îşte perîşanîye dewe. Ewil perîşan, ewil. Rezîya dewan bol a. Îşte ma vajî çiçî yanî. Çoluk çocuğê ma şino gema xeftino, kes, gencê ma kes kes çin yo. Ya. Awa dew çin ya. Pir zor a. Zor o. Ti se vana, ti se vana? Ewil ma jî winî vanê, ma se vajî, aw çin ya, çere çin yo. Ewil. Ma perîşan ya. Ewil. Qe çî rind çin a? Çin, çin, çi çi? Çi rind çin a? Çi rind kotî? Ha, to, nê goza ki îşte ma goze, zewbî çi esto? Dendikê goze mi dest derê. Afiyet o, afiyet o to rê. Allah razı olsun. Henarî estê. Henarî jî estê, henarî jî estê. Xêle estê. Henarê tay rindî yê. Ha, bol rindî wele. Henarî bol. Henare kî estê, engure esta. Tu engur werde qe? Engure werde, werde. Ha, ha, engure kama esta. Nika sima ra çîyê pers bikerî. Bas, çima. Nika Şanlıurfa ke va, Sîverek ke va, çi yeno aqlê însanî? Yanî çikê xo meşhur o, hên vajê? Engura xo menşur a. Engura şîrê. Zewbî henarê jî menşur ê wele. Henarê jî menşur ê. Henarê qetînî û xerznoy. Îsot sima xo vîra ke. Îsot, pol bîberê, Urfa bîbercîyê. Sima îsotê xo vîra kerde ge. Ama darê ma tuan bol ê, tuy bol ê, ma hungivê tuan kenê. Başlık maşlık hemû çî virazenê sima. Ha, ha. Şîrê ci vezenê. Şîrê ci vezenê, ma rib kenê. Allah razî bo sima ra. Ribê ci jî bol vao. Ya çi rind, bol weş o. Allah emegê sima heçe nêbero. Hên vajîme. Sima ra xatirê xo wazen. Selamê sima ke esto, ho rê vazerê. Sağ ol. Baş tacî. Bütün Müslüman alemi rê selam bo. Kam rê vaze? Ma hemnarî selam ki, biz selam. Hemnarê ma selam lo. Aleyküm selam. Nêdoxê ma yê delal, bernameyê ma berdewam keno. Fetelîyayîşê ma suka Urfa de, dewanê Bucax de, dewa Beydeş de berdewam kena. Leyê ma de qomê domanê esto. Hala ma mîkrofono xo dergê îna kerîmê, hala ma rê se vanê. Gelê domana, ma bi xêr. Şima xêr amay. Xêr a. Namê to çiço? Hala vaje ma rê. Namê mi Hüseyin o. Namê to Hüseyin o. E. Şona mekteb? E. Şona çandine? Şeş. Şeş. Namê to? Zerrîn. Zerrîn. Ti kî şina mekteb? E. Şona çandine? Şeş. Şeş. Serrê to çi yê? 12. 12. Namê to bi xêr? Arzu. Arzu. Ti kî şina mekteb? Şina. He, tirkî to baş o? Rind zana tirkî. He, tirkî qesî kena? E. Tirkî qesî nêkena? Qesî kena. He, qesî kena. Zonê xo qesî kena, zonê dayîka xo, maya xo, pîyê xo, înî yo? Yanî zazakî, dimilî qesî kena? Qesî kena. Serrê to çand ê? 11. 11. Îta jû lê waya qijkeke esta, hala ma ay kî nas bikerîme. Wayê, namê to çik o? Ha, vaje, namê xo vaje. Zehra. Namê to bi delal Zehra. Hînî yo? E. Ti kî şina mekteb? E. Ti şina mekteb? Qey tu çand serrî ya? 5. Ez bawer ken ti hina nişana mekteb. Ma vajim ti zir kena. Hîna Zehra. Namê to bi xêr? Uğurcan. Uğurcan. He. Uğurcan, ti kî şina mekteb? E. Şona çandine? Hewt, şeş. Ders senîn ê? He? Ders senîn ê, rind ê? Rind ê. Baş o. E. Kamcî derse ra zaf hes kena? Beden eğitimi. Beden eğitimi. Çira beden eğitimi? Weş o, bol bol top kay kenê. Tever der o, hînî yo? E. Cano xo kena rehet, hînî yo? Hoca qarişê kesî nêbenê. Kes qarşî kes nêbeno. Malim çin o, çî çin o. E. Hînî yo? E. Tever de mirdîya xo kay kena. E. Ê, namê to bi xêr? Bira, hala vaj namê xo. Mehmet Emîn. Mehmet Emîn. E. Ti kî şina mekteb? E. Ti şina çandine? Didi. Didi? E. Qey didi? He? Ti girs a, ti pîl a, qey didi? He? Sawa. Ti tezî şina mekteb? Se vano. He, se vano. Tu çend serrî ya? Mehmet. Ti bizana. Qida to bigiredinî. Wertê şima ra tirkîyê xo en baş kam o, hala ma rê vaj. En baş kam tirkî rind qesî keno? He? Pêro jî ma kenê, ma pêro jî kenê. Pêro pîya kî rind qesî kenê. Pekî ma rê yew deyrê kam vano? Vengê kamî weş o? Hala ma rê jû deyrê vajî. He? Hüseyin Can zaf huyno. Muzîk ra didi guret. Muzîk ra qey hes nêkena ti hela? Hînî yo? Nêşikîna, hînî yo? Ali Baba. He? Çi ti va çi, mi nêheşna, reyna vaj. Ali Baba. Ha, ay vajim ya. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ürü, ürü, ürü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Şima şikînê kamera ma rê destê xo nîya bihejnê, vajê selam, selam. TRT 6 rê selam. Daha de xatir bi şima. Mulê ma çev çavirdana. Bira, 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 kata şona dewrêş bira, bê to ma teyna virdana, vilê ma çewt. Dakilê. Aha. Qewete vo. Xeyr ama sima. Se kena, wes a, rind a, hal, wisil, qeç, veyv, keynê, laj. Rind ê, rind ê. Pêro rind ê, ti kî rind a? Allah razî bo, ez rind. Allah to ra kî razî bo. Se kena tîya, gozu, gozu, gozu kena kakil, kena kakil. Kakil o? Bîye kakil, hona kakil nêbîye? Bîye, bîye. Bîye? Ha, qafikî hona ser o ê? E, hona qafikî ser ma vejenê. Sima vejenê, qafikû ra vejenê, ya. Êndî waxtê xo yo. Waxtê ci amo. Waxtê ci yo. Ya, waxtê ci yo. Xeylê gojê estê, Esmer? Estê, estê. Xeylê rê? Estê. Çand dar gojê sima estê? E, wele nêzana. Nêzana? Panc şeş darî estê. To nêmordê? Na, panc şeş darî estê. Panc şeş darî. Ya, to rê xêr kenê qeçê to? E, kenê. Xêrê xo to rê esto? E, xêrê. Qaytê to kenê? E, wele qaytê mi kenê. Ê rind. Allah razî bo ci ra. Allah ci ra razî. To ra kî, to ra kî ana mi, dakila mi. Namê to yo xêr? Namê mi Besrîya. Besrîya? Sere û çime ser. Besrîya, Besrîya. Beserê mi hesto, Besrîya pê nêşine to a. Besrîya. Ma to no ve to ra namê to ya kî pîyê to? Ma mi na pa. Has kerdo namî ra? No ve keyna xo ra. Ti kî namê xo ra has kena? Ne kena, nêkena, da na pa. Kena, nêkena, da na yapalım. No ve ma ra êndî, se bikerîme nika ma. Ya dayê? Çond qeçê to estê? O şeş hewtê estê. Şeş hot. Ses û hot o. Şeş û hot o, vaz, qerar ci dime. Hewt o, hewt. Hewt o. Çond keyna, çond laj? Di keyna. Di keyna? Pahanc laj. Allah to rê verdo, Allah star bo yîne rê. Ya. Sima waxtê gozun o. Zew se kerd sima? Êndî verva zimistanî yo. Ma da. Oldixîye dîyê sima? Ma dayê zimistanî kenê, werdê merdê zimistanî. Werdê zimistan sima çi kerd hazir? Texmî mexmînê xo kenê îşte. Ya. Tevdîrê xo vînite sima ya? Ha, ma vînite. Çi kerd hazir? Ma çi zana, hona kenê şê kergan ser. Hona ma kerge nêgirêna, ma bigirênê. Ha, kergû girênenê sima? Ha, ma meşirî ser. He, halal vo. Halalê canê sima vo. Allah razî bo to ra. To ra kî razî vo. Qeçî zewejîyê ya kî azevê estê? Di di zewejîyayê. Di di zewejîyê? Çehar, panc tene. O jew zî mi xo rê kerd nîşanî, hona ma nêzewjna. Hona nêzewejnawo? Kote kerd nîşanlî? Gurgomez. Gurgomez. Dewa. Namê dewa sima çik ê vîye? Ya Feqî. Feqî. Namê û nikayên? Namê û newe çik a? Nika Feqî yo. Feqî yo, Feqî yo. Bucax o, Feqî yo. Bucax. Bucax kî vanê, Feqî. Sare û çimina mi ser. Dayê, ez giran giran son. To rê ordim kerî? Nê, nê, ti nêşena. Ez nêşkîn? Ti nêşena. Nîyadere, nîyadere. Mi neler kerdo. Mi neler kerdo. Neler destê to benê. Ala pê bije. Destê mi benê sîya. Tenê anê jîyê bijêr şêrî. Dest to sîya bî. Benê sîya. Nîyade ha. Benê sîya. Nîseno bi destê ma ra, ci ra nêvejîno ya. Aha. Di hebî mi gurete. Nî ê min ê. Ha. Ez nîne se ken, yê ke tever der ê, goza tejî nêwerdê, yîne ver ez wen. Te xatir ve to bimanê weşîye de. Oxirê xeyrî bo. Allah razî bo. Lew nan to dest ra. Xatir ve to, bereketlî bo. O qosirê ma de so de şile cino talî nêvegerdano go. Ma rê ma kena vergê ma, destê do heme kena. Dest ma sewe vergena, ay le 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 me, ay le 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 me. Çimo gurgurnena. Ger vano vano, çor vano, mele mame. Nêrê qami va kam sa vano va cero. Lala şiya sona mi serde cayê mi ne. Nîgena wez nîgena welle bîle tu nîgena, nîgena wez nîgena. Meymana Xizir ya tu ospara, hewnem di fetelîna. Gula ti ba gula usarîya, serem di çerexîna. Debe debe gula min, debe rinda min, dermanî derdo. Keko, demê to bi xêr. Siman ser keko. Ser çimê to weş bê. Senîn a, rind a? Rind o, rind o, Allah to ra razî bo. Allah to ra razî bo, Heq weşîye bidero. Namê to bi xêr? Namê ma Adil abi. Adil. He baba. Keko Adil. He bira. Çi esto çin o, weşî ya, durum senîn o, vazîyet, hal? Çok şükür, rind o. Ma nika tîya de kot derîme? Ma tîya Bucak. Bucak. He, Bucak. Namê na dew çik o? Feqî. Se kenî şima tîya de? Çi de uğraşmış benê, karê şima, malcılığı, gurê şima? Malcılığı yo. Cilxî. Malcılığı, malcılığı yo. Malcılığı. Malcılığı, evet. Şima hêga maga bostan çi remenê? Esto, esto, heme çi remenê? Welo esto, heme çî, xele karanê, cew karanê, çi zana. Cew karanê. Henar esto, sewze îşî esto. Şima ser, ser, ser. Ti ma nas kena, zana ma kotî ra yenîme? Ma ne, şima yenî ra? Ma TRT 6 ra yenîme. 6 ra yenî, şima ser. Şima bername ma ta seyr kerda? Gul ma tim seyr kenê. Seyr kenê. Begem kenê? He, weş. Çi fikrînê dereqê bernameyê ma de? Ya o zek dimlî ma vanê, ma vajê şima jî zek ma vanê, ma zek belli benê ha. He. Eyvallah, sağ ol, ser şima ser. Keko mi çimî dî lê to de, nê çik ê to? No sominê mi sûk ra ardê. Bimisne ma rê, bimisne ma rê. Ti çi herînê to? La nê ha îşte, zew pansê kağıt. No nê, sominê nê. Sominê, sominê. Ê bînî? Ê bîn jî sominê. Ê bîn jî sominê. Zobîn? O bîn jî çi zana? Domates herhalde. Şamik ya, şamik, domates. Ewro şiya suke, hînî yo? He, şiya suke baba. Suke de çi esto, çin o? O rahat ya, çin, çin o. Şima her roj şonê yenê? Nêzdî ya suke şima ra? 10 deqe tîya ra. 10 deqe tîya. Çinay şonê? Wela erebe ra ma şin, dolmuş a, taksî ra şin. Ebi dolmuş. Evet. Çiqas a dolmuşî tera hatan suke, çand pere? Tîya ra şinê yenê 5 milyonî zê. 5 milyon. Şonê yenê? He, şinê yenê. Yanî serê merdimî 2 milyon nîm yanî. Serê merdimî 2 milyonî. Evet. Berz nîyo zaf. Nê, rind o, rind o, bo rind o. Evet. Keko, na çik a ma ser de nişta mi ro? Na bergîr de Sûrîya. Çi, reyna vajela? Bergîr at, at. Beygir, he. Ereba beygir ya. He. Ma kanî beygir a na ereba? Aza diyar tozarî yo. He. Na ê kam ya? Ay, mêrdek ya. Cîran ya, hînî yo? Cîran. Keko vanê, vengê to rindek o. Ya, vengê mi weş o. Weş o, he. Weş o, wînî. Hala ma rê yew kilame. Ya nêzana vaja, kardeşim. Zana, zana. Wela nêzana. Eke nêzanê ta vanê vengê to weş o. Ya veng weş o ama nêzana vaja. Zana la, çi zana ay vaja. Ay, vaja sez vana, yanî nêzana vaja zeka. Nêza, ha. Nê, wela mi nêzana vaja. Ti goşdarî kerd ama nêzana vaja. Tabî, tabî. Keko, vatena to peyîne esta ma rê, cîrana rê, nîyadoxa rê, tever de keso ti esto? Nê, nê, esto, esto. Cîranê. Ê dîna rê vatena to esta, selam. Selamê ci estê. Selamê. Kamera ma de nîyade hînî destê xo bihejne. Tabî, tabî, çiman. Selamê xo yî vaje. Tabî, çiman ser, sağ ol. Dermanî derdo, gula bîrîna min, debe debe gula min, debe rinda min, dermanî derdo, gula bîrîna min. Bige, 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 kemera ha bige. Ay, kemera tuya. Bige. Çi derdiniz ma? Bige. Ya. Onca nêbî, kemera to çin a? Çay, ti kay nêkena? Ti kay nêkena? Ez nêzana. Çay nêzana? To nêmusta? Nê, ez wina nêkena. Ti kay nêkena? Namê to çik a? Muharrem o. Muharrem. Muharrem, ti kî kay bike, kemerî bijî bê. Kemerî bigî bê. Ez nêzana. Ez nêzana, ez nêzana. Bige, bide, bide, bide. Hoppa! De piro. Mi de piro. Nika se bena? Nika mi de piro. Se bî? Ez ê ronê ser. Ronê ser, heya, heya, se bî? Kes nêşay bi roma siya ser se. Ey ser nay fina vay kerda, bîya vay. Nika namê no kay çik o? Qoza. Qoza. No kay de çaya çêney çin ê? Keyney kî çin ê? Nê, keyney nê de kay nêkenê. Çaya keyney nê de kay nêkenê? Na wina lajan a. He? Na wina lajan a. Yê lajan a. Kaya keyna çik a? Ê keyna kutu kutu pense ya. Kutu kutu pense kay bikerîme. Bêrê, bêrê, bêrê. Kaya keyna kay keme. Kaya keyna keme, bêrê. Hadi. Kutu pense, arkadaş elmamı yerse, arkadaşımız Yılmaz arkasını dönse. Yılmaz pê ho çarna, kutu kutu elmamı yense, arkadaşımız Muharrem önünü dönse. Arkadaşımız Muharrem arkasını dönsün. Arkasını dönsün. Hên va. Ju, di, hîrê. Meyman. Meyman. Hênê, juna. Meyman. Vinde, beta, beta, beta. Hîrê finî. Hîrê, hîrê. Mi ke va hîrê fina vajde ya. Ju. Didi. Hîrê. Meyman. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî ma wextê xo kerd temam, ma resayme ewro peynîya bernameya xo. Ewro xatirê xo şima rê wazenme. Meşta reyna ma beme meymanê şima, meymanê cîrananê şima. Ya, Sonerê ma xatirê xo sima ra waste, ez kî xatirê xo yo ewren sima ra wazen. Ewro kî ma ra honde vîye, some ma, some onca yeme, onca çewunê sima rê beme meyman. Sima hata o waxt bavo ke Heqîye. Xatir be sima.